stand. Ficar de pé. Teach. Ensinar. Start. Começar. Move. Mover. Listen. Ouvir. Write. Escrever. Create. Criar. Play. Jogar. Live. Viver. Speak. Falar. Try. Tentar. Win. Ganhar. Seem. Parecer. Sell. Vender. Tell. Contar. Fall. Cair. Swim. Nadar. Like. Gostar. Study. Estudar. Jump. Pular. Ficar de pé. Stand. Ensinar. Teach. Começar. Start. Mover. Move. Ouvir. Listen. Escrever. Write. Criar. Create. Jogar. Play. Viver. Live. Falar. Speak. Tentar. Try. Ganhar. Win. Parecer. Seem. Vender. Sell. Contar. Tell. Cair. Fall. Nadar. Swim. Gostar. Like. Estudar. Study. Pular. Jump.